Yo. Una ollita antes de empezar, por favor. Que lo afloro, solamente con esto, con decoro. Gracias por hacerme esos coros, porque este flow es que yo afloro. La única forma que con decoro es que no hace falta tanta plata para tener oro. Pero ya con KL en la pista de Dark y hay conte la X de este tesoro. Tan bonito que es, saco un poco bonito que es. Pongo la X para su merced. J de Ojo Juli eliminado otra vez. Pero yo prefería al men, ese que estaba sentado también. No hace falta que le coque las X y la ecuación yo te la revolvé. Pero disculpen, es que a veces me siento muy mal. Yo te dije que no me gusta competir, no me gustaría ni ganar. Pero aquel que se busca el One Piece, buen pirata debería de actuar. Así que soy un sombrero de paja, pero no la paja que te van a echar. Es la última porque la música así te suena y ya nadie entiende qué es lo que Jigsaw trena y que, oye Darka, nos hicimos apoderados de la escena. Entonces la X para mi Boys Junior porque no me da pena. ¡Tiempo! Perdón, un ruido no, todos con la mano arriba. Dale. Ya. Y se lo damos en 3, 2, 1. Tranquilamente yo voy a entrar. ¿Qué es esa mierda que veo? Es como tú, no lo puedo explicar. Sinceramente es una hoja cayendo al bajar. Y es como tu talento, gota a gota se empieza a escasear y a apagar. Ay, Jigsaw, ¿quieres ganar? Eres una hoja que busca entrar en todo el mundo para poder gotear, poder alcanzar, poder amar. Pero eres como una gota, tarde o temprano ese mismo charco se empieza a secar. Fíjate que tiro que voy a ganar. Estos son barras papá. Si vengo a ganar, gano por rap. No por hacer show ni stand-up. Pero no sé qué más decir. Es una hoja y aquí está la clorofila. Ya te tienes que ir. Pero ey, vengo a fluir. Quiero decirle que esto es más free. Simplemente cada que yo rimo que en la pista lo rajo en el beat. Digan que no, digan que sí. Al final de todo ya no entendí. Él es una hoja porque volando me fui. ¡Oh, tiempo! Ahora sí, puede ser la última vez que hayamos escuchado a Darka Bacon. Así que despidámoslo con un fuerte ruido como se lo merece el Darka Tipo. Si quieren también contratar a Darka, tienen sus tarjeticas, ¿no? Ay, se lo damos en 3, 2, 1, fuego. Mira que no le va a dar tan bueno como le pego al tag. Como dices que eres flow cuando tienes a frente a este man. En la batalla va a perder porque yo ya lo pienso derrotar. No te dijeron que en la fogata necesitan la cédula para poder campeonar. Pero otra vez con la xenofobia. Obviamente es que man te odia porque solamente te veo como persona, pero me pareces parodia. Hey, no sé por qué eres pendejo. Es como Iván Duque, lo miramos y nadie sabe cómo llegó tan lejos. Dale, que lo mato. Es otro resentido porque ya le ha quitado más de un campeonato. Al final de todo es un novato. No sé cómo llegó, pero igual sigo comiendo en el mismo plato. ¿Qué pasó? Ese loco de Copullo pasó. ¿Qué pasó? Ese para hacer lo suyo. Soy venezolano, lo puedo decir con orgullo. Tú me echas a mí la culpa de problemas que son tuyos. Ya lo nítido solo. ¿Qué le está pasando a este rapero que la verdad es muy mongolo? ¿Qué está diciendo sobre este beat? Que ese problema me lo echan a mí. Y si no tiene problema este Gil, entonces ¿por qué está así su país? Porque me explota, no sé qué me innova. Mi ritmo es muy bueno, solamente se enrola. Hey, estos colombianos que se jodan. Son la prueba viviente de que los colombianos también roban. Pero la verdad que este no me quema. Obviamente cuando rapeo este tonto me llevo el torneo y le corto las venas.
Sí, los problemas son míos, nenas, pero no te han enseñado que no se meten en problemas de casas ajenas. Imagínate quién era el loco que había migrado. Sí. Lo mismo pasaría en el llano con campesinos desplazados. ¿Qué te deja conectado? Somos iguales de seres humanos, no hay una indiferencia ni siquiera de un lado. Sí, pero ustedes esta batalla la tienen peor. Nosotros ya estábamos mal, pero estos malparidos tienen peor esta situación. Por eso es que se encuentra demasiado mal toda esta nación. Que se vayan los venecos, que esto era Guatemala, pero con ellos es Guate peor. Pero es normal que los suprimen. Está haciendo caso a fronteras que hacen que los oprimen. No sé si puedes hacerlo, bambino. Es como si un pescado le echara la culpa a la contaminación al submarino. Dale, maricón. Dale, que este no botó los platos, le aseguro que está basado de este patrón. Dale, maricón, que le ganó a este huevón. Tú no puedes hablar de mi nación. No es lo mismo turismo a inmigración. Discúlpame si me equivoqué a la primera, pero el que toque el tema de xenofobia de verdad me desespera. Mi madre está en quimioterapia, recibiendo eso una sala de espera. Mi rap sí es una balada porque se canta sin bandera. Tenemos que finalizar. Lastimosamente tenemos que Último round, ¿no? Pero antes queremos que todos enciendan las linternas de sus celulares. Todos con el flash, grabando porque es la última ronda. La última ronda. Todos con el flash arriba, todos con el flash, todos con ese flash. ¿Dónde está el celular? Para subir. Vamos, esa. Todavía no, pero sí los quiero ver con la mano arriba. Eso es, todos con la mano arriba. Dice. Ay, ay. Se lo damos en 3, 2, 1, fuego. Afecta el hecho de que se quemó claro. Por lo menos eso es lo que quiero apuntar. Si mi flow tuviera una nacionalidad, tú tuvieras vergüenza de lo que estoy haciendo acá, papá. Porque mi bandera representa todo aquello que puedes saber ya menta. No tienes que ni tomarme en cuenta. Esta es la pastilla más bonita, te echo más sal y pimienta. Esto es lo que más me suena al fresh. Ten en cuenta que esto es de recién. ¿Ves? De que Juli ya perdió otra vez. Este es la prison break, ya te tengo de rehén. Plasmas, este es el órgano que te trama. Y rapeando con las ganas, no sé si realmente a mí me gana. No me trames el trayecto, yo pensando realmente suena directo. Y por eso es que me sale perfecto. Hace falta tanta cuerda vocal para lanzar lo correcto. Lo que se necesita rapear. Dame una frosita, te la pienso vaciar. Soy el 4 bate del rap, ni siquiera mi averaje me lo pueden superar. La última entrada. Quiero escucharlos todos. Tenemos unos fuegos muy fuertes. Vamos, mano arriba. Vamos, mano arriba. Y se lo damos en 3, 2, 1, fuego. Queríamos un bap que a los rivales desgarra. Soy una fiera perra y voy a sacar mis garras. Que soy su rehén, dice esta guarra. Pues soy un pirómano en la cárcel. Te voy a prender a barras. ¿Sabes qué? Fallas. Playas, igualito que un saya. Estás ganando batallas con recursos de canalla. Con voces se ganan conciertos, con rimas se ganan batallas. Esa es la gran diferencia. Sí, dísela. Tus barras están en síndrome de abstinencia. ¿Cómo? ¿Sabes por qué? En la referencia. ¿Por qué? He escuchado flow, pero ni una sola barra en toda la competencia. Estoy bailando. Sí. Tranquilo, que apenas estoy calentando. Sí. Todavía no estoy notando. Llegamos a la final Sí. y la barra todavía la estoy esperando. Oh. Creo que ahí va llegando, pero con el flow se estuvo equivocando. Les voy a decir algo, camaradas. Si buscan rap y batallas, están en la dirección equivocada. ¡Tiempo! ¿Cómo es el ruido para esta última batalla? ¡Ruido! Gracias.
gracias a todos por venir. Gracias, gracias. Ladrón Viajero. A ver quién gana. Quiero hacerles ¡Listo! una pregunta. ¡Listo! Quiero que ustedes me digan para ustedes quién gana. Así que les voy a preguntar. Vamos a ver. Para ustedes, ¿Quién dice que gana? ¿quién dice que gana? Jigsaw. Ahora, ¿quién dice que gana? Juli. Pregunta. ¿Quién dice que debería haber réplica? Está bastante difícil, Javi. Menos mal, Pregunte, va a los preguntar. jueces son los que están allá. Menos mal. Va a preguntar, a ver. Vamos a preguntar. Hacer la salsa de manos. Vamos a preguntar. ¿Sí? Sí. Vamos a ver. Y vamos a conocer al ganador a la cuenta de 10. ¿Listo? Javi, ayúdanos con el conteo. Ok. Todo el mundo, yo no voy a decir más nada. Todo el mundo, desde 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Jigsaw! ¡Ruido para Julián! ¡Ruido para ustedes, Mogata Freestyle! Gracias. Nos vemos el siguiente domingo. Fue un placer compartir con ustedes. Muchas gracias a todos, a los sepsis. Chao y los esperamos en la próxima. Pendientes de nuestras redes sociales, @Fogata Freestyle.